Man, this message, I dey send am to our guys, our Nigerian guys wey dey Europe, not even Europe, wey dey Germany, because if you say make we go Italy, una don too do. You understand? So many of una, I think you guys, many of you guys are crazy. Many of you guys don't know the reason why you are here. Okay, wait, wetin you dey form? Who be Superman? You be Superman, na you comot for your country. You say you come for Benin, you be Benin boy, and you know wetin people know, fine. Wetin pursue you comot for house? Yeah, if you be system man, you say you too do am. Wetin pursue you comot for the house? Wey be say, man, you carry your own problem, come dey give German government for here. You carry bad thing wey you learn for house, you come another man country, come dey do rubbish wey be say, man, no favour you for your own town. Man, many of una, una be disgrace. Who e help? E help you, na you comot for house. E pay your rentage, e pay your mother rentage, e pay your light bill. Wetin e help you do? You still come promise land wey be say, man, where you settle down, plan your life. You carry injustice matter for head, carry gang dey form crew, dey destroy German police car. You say you know your right for another man country. The country wey you for comot, Nigeria, fear go let you break police mirror? Fear go let you go try am, they born you well. Then you come to the Western world now, you dey talk say, man, you know which right you know? Which right? You know your right now, Nigeria be like that. Many of you guys are disgrace. All of una wey dey for that scene, you guys are very stupid. My guy, look at me very well. I say it again, you guys are very stupid. We don't know the help these people are helping us in this country. Since when I dey that country, Nigeria, I've never benefit anything from the government. The same thing with you. That is the reason why you left to look for your greener pasture. Then you came to another man's country and started misbehaving. Dey form gang, dey form guy. You know guy, you don't know anything. You see the wise ones, eh? The wise ones are the ones that kept quiet in another man's land because they know why, the reason why they are here. My brother, wetin una think? The name Nigeria don spoil for everywhere. You understand? If you meet a friend, you tell a friend, "I'm from Nigeria," see the way e go take rate you, because our attitude is bad. Eh? You no fear. Una form gang, dey hold ground. No, man, which right you know? You know yourself. You know your right. You dey destroy Nigeria. You dey destroy German car, German police car. Tomorrow, if they carry you go house now, you go say, "They deport me o." No, na your own problem. Na dey cause all these things. Wetin dey worry una? Wetin dey worry una Nigerians wey dey Europe? Some of una no get sense o. Some of you guys don't have sense. You dey forget say, man, your mom dey house, she never fit pay rentage. You dey forget say your mom dey house, for the house wey she dey, no light. You dey forget say your mom no fit chop. You dey forget many, many things, the situation of things for your country before you left your country. Now you come another man country, dey misbehave. You dey form you be guy, man. You no guy. I dey look many of una dey laugh. You guys, una no know anything. Na here you wan come dey do court issue, Europe. Na here you wan come dey form gangster, dey form nigger. Why you run for where for dey hot? Why you run? You know say they born you well. I bet you before 10 years you go die for that country. You dey craze. All of una, some of una wey even join the cult for street sef, join the cult for Libya, enter Europe. Una come here. See, ants for Nigeria, they don turn elephant for Europe. If be say for your country wey for comot, you no fit even open your mouth say you be system man. Then you come another man country, dey misbehave. See, who get ear, make e hear. If you know the reason why you come Europe, carry your head down. You dey hear me? Many of una no suppose enter this Europe. Na people grace wey God have mercy on take pass that Mediterranean. Na their grace una take enter Europe, because if say, man, na una grace or una see wetin we see, my guy, if you come Europe, you pack well. My guy, you no be Superman o. You no get two head. If this head die, no one dey come again. No dey pump chest. You be Anthony Joshua, abi you be Mike Tyson, abi you be Tyson Fury? Eh, you be Deontay Wilder? You no even know all this one because you no get sense. My guy, who get ear, make e hear. If you know the reason why you are here, carry your head down. This country no be your country. Thank you.